Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung dara di atas papan. Biar nabrak makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan Bang Faisal baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng. Mohon kedolong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Kira aku pembantu lu bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Dari dulu diikuti tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana ya. Sini Bang kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi Bang. Bang makan sebentar di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Terus? Datang ame Bang Faisal ame orang tua berserta rombongannya dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Harus tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Nah, sekiranya begitu. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa seluruh tamunya. Kalau abang udah lihat kalian kemari, saya ingin tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya. Emang yang tadi dari awal abang belum jelas. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada pagi hari. Terus? Kalau bukan lantaran kalau dari dalam gak bakal nih Bang Faisal yang udah ganteng saya datengin kemari. Oh, udah banyak. Minum kopi di tengah hari jangan lupa pulang pasirnya. Kalau abang udah niat kalian kemari, tapi saya kalau dia udah ada yang punya. Waduh, gimana Bang Faisal? Balik. Kalau Nadia udah ada yang punya, terusin jangan. Hah, terusin jangan. Terus ya, abang ikutin pantun saya. Ceruk kuburan Cina. Ceruk kuburan Cina. Kuburan Islam saya ngajiin. Kuburan Islam saya ngajiin. Biar kata Pon Nadia udah punya. Dan kata Pon Nadia udah ada yang punya. Saya bersikeras tetap bakal jadiin. Saya bersikeras bakal tetap apa? Bagaimana Pak? Oh, abang mau keras. Ibarat baju udah kepala basah masak nasi udah jadi bubur. Biar kata saya mati bakalan nanas apa kagak nantinya Bang Faisal bakal mundur. Iya. Buset Bang, ntar dulu masuk gedung sini nggak sebarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu bohongi. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin Pon Nadia kudu ada apa? Kudu ada syarat. Bongkar palang pintu Bongkar ada syaratnya. pintu. Waduh, Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya? Abang kepengen tahu? Saya pengen tahu Bang. Kasih unjuk Bang yang namanya palang pintu. Hah? Kasih unjuk yang namanya palang pintu. Mau kasih unjuk palang pintu kayak gimana? Mana coba? Bang, bulan roe jangan dihitung, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Terus? Bang, ayam malu sama arwah bang pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba Musik. muka cemong media Bang. Nanti Ikan sempat jangan abang matiin. Hah? Ngomong abang abang cepet abang buktiin. Musik. Lah, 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 lah. Tadi enak pengantin ngiringinnya. Masa gua kata bang monyet? Ganti. Apa? Sasabian. Sasabian. Kayak gimana Sasabian? Yang kayak gitu. Lanjut. Musik. Cukup. Lama mau sebentar, sama barangnya gocap. Bang, ini doang. Lah, iya. Waduh, buset. Lu ngomong mulu Bang hari ini. IO-nya ngajak ngobrol Bang. Oh, jadi cuma begitu doang, Bang. Bentar aja. Yang kayak begitu masih juga punya, Bang. Kasih tahu. Pengen lihat? Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Oh, bukan palang palang pintu. dana. Mau palang, mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Ah, Kalau Bang. abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin. Musrik. Musik. Oh, udah pasti. Weh! Set, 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 set. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan tuh? Palang pintu getar. Promosi. Bagaimana, Bang? Saya kayak kudu main pukul, udah saya jalanin. Apa lagi? Ntar dulu Bang. Kudu berantem. Bisa berantem Bang. Waduh, jangan tahu Bang Faisal namanya anak Betawi selangkah dua langkah pasti punya pukulan. Ayo Bang jalanin. Yang mana? Mana jawabannya? Siapa? Ente jagoannya? Ah, ilah serem Iya. amat. Lama ngapa? Emang dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud ente? Bang, kalau bawa jawara yang bener jangan kayak orang cacingan. Jangan cacingan. Bang, emang benar Bang dulunya rawe karena tempat pemancingan. Betul. Pemancingannya ada di kali pasir. Oh, begitu. Biar kate air kayak cacingan, tapi di gedung sini pakai naksir. Wow. Eh, Main. pakai Lah, iya. nasir. Eh, lu ngomong tadi apa? Mana? Pakai nasir. No, tadi no mak buang muka. Bang, tadi malam tahun baru banyak orang cari hiburan. Masuk. Coba-coba rombongan aye diganggu, ntar muka lu aye bebesin dari kamera. Yang mau nikah siapa? Yang mau nikah siapa? Bang Faisal. Bang Faisal suruh berantem sama gua. Waduh. Waduh, jangan Bang, udah rapi begini biar ada yang nalangin. Oh, jadi gitu. Aye aja. Gitu. Ente jago bayaran, eh? Iya. Lah buktiin, Bang. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Maksudnya? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh begitu. Ini hari abang gak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Musik. Wah, lumayan. Ayo tunjuk. Lo joget. Nari kali lu. Ayo masuk. Pukul lu. Wah, laporan. Pelan aja. Pelan doang. Oh begitu, baik kalau begitu. Pelan aja. Nah. Urusannya repot nih. Ayo lu. Bayaran nggak seberapa, muka miring nih. Aduh, aduh, mataku kecolok, mataku kecolok. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo kagak mampu, mendingan abang yang ngelawan sendiri. DPA, kalau Bang Faisal yang ngelawan bukan masuk pelawin, masuk penjara. Oh gitu. Lu. Ayo bang, golok tajam tuh. Lu kenapa jadi pelan-pelan, Toik? Slow motion. Pelan-pelan. Beneran. Cuk. Cuman segitu doang Bang jawabannya. Masih ada palang kedua. Lah. Baik kawan, Mana jago-jagonya? Masih ada palang kedua bang. masih ada palang kedua. Yang mana lagi? Bang mampang di Palu, Ya. jangan lupa. Oh begitu. Bilangin jangan lu bang, gak gampang dari mantan gua. Waduh bang mantannya. Bukan, gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet, gue geli mau ketawa, kayak lu kayak ketek monyet. Nih, ces, ces, nih, ces. Nih, bu, nih, ces, ces, ces. Waduh, Iya jatuh. Nah, ayo bang, ayo bang. Udah yang zaman dah. Bulan golok lu. Hey, Bang Faisal cuma bisa berantem, saya pengen dengar Bang Faisal bisa ngaji. Bang, tenang bang. Yang namanya Bang Faisal, yang namanya ngaji, apa main pukul, emang udah kesehariannya bang anak Betawi begitu bang. Bang, paling enak gue bikin apel lagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sike, abang minta ngaji semalaman suntuk, Bang Faisal jadiin. Asal abang tahu Bang Faisal seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji Bang. Kunci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa laqad safa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil ahlak بما تليق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagaimana bang? Soal berantem udah dilaksanain, soal ngaji udah dituntasin, apa lagi bang? Bang, cukup deh bang, cukup. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong ketikin. Bangga bukan sembarang bangga. Menantu kayak Bang Faisal yang diharap-harapin. Alhamdulillah kalau begitu bang, saya Bang Faisal sama orang tuanya sampai rombongannya udah boleh masuk ke dalam. Assalamualaikum.